Estic una mica dormida encara. Hola. Hola. Atenció. Atenció. Aquí tenim avui novetat. La ovejita. primícia. Ah, no, és que surt allí l'ovejeta. És ella. La Diana. La Diana ha vuelto a escalar. Exacte. Bueno, jo vinc a gaudir. Avui otra que viene aquí de princeseta. Ui, la princeseta és del bosc. Quan la farem, Miquel Àngel? La princeseta del bosc, algun dia la farem. Quan estigui estabilitzada la roca. Avui tornem a Montserrat, esperem que tinguem més sort que l'altre dia. Però si no hi ha vídeo de l'altre dia, no... L'altre dia no, perquè ens va ploure. Estàs fora de context. Ens va ploure i ens va ploure. I anem a fer una via al cap del Camp Ventus, que es diu la via Torna... Voltacap. Que és dels germans Massó, del que ens agrada a nosaltres. Passo Quinto Mas, equipada al punt, com sempre, amb speeds, pitons, i es poden ficar flotants. 60 metres, comencem per l'oest i acabem per l'est. És una via de mitja tarda. Jo, quan el sol està donant la volta, ens va molt bé. I es baixa caminant, aquí al costat del refugi. Doncs res, anem a gaudir amb il·lusió! Yeah! The way you do it. You play the guitar on the MTV. That ain't working. That's the way you do it. Money for nothing and your chicks for free. Now that ain't working. That's the way you do it. Let me tell you, damn guys ain't dumb. Maybe get a blister on your little finger. Maybe get a blister on your thumb. We got to install microwave ovens, custom kitchen deliveries. We got to move these refrigerators. We got to move these color TVs. The little faggot with the earring and the makeup. Yeah, buddy, that's his own hair. The little faggot got his own jet airplane. The little faggot, he's a millionaire. We got to install microwave oven, custom kitchen deliveries. We got to move these refrigerators. We got to move these color TVs. Move, move. Mama, she got it sticking in the cameraman. We could have some. And he's up there. What's that? Hawaiian noises. He's banging on the bongos like a chimpanzee. Oh, that ain't working. That's the way you do it. Get your money for nothing. Get your chicks for free. We got to install microwave oven, custom kitchen deliveries. We got to move these refrigerators. We got to move these color TVs. Ole! Porto aquí. Mireu què porto aquí. Atenció, el que no s'ha de fer mai. Mireu què porto aquí. Tachan, el reverso! Però què direu? Ah, el reverso de l'Aleix. No. El reverso de l'Aleix està... Del que va de primer. Aquí! Quin, quin, quin. Desastre, tu. You play the guitar on the MTV. That ain't working. That's the way you do it. Money for nothing and your chicks for free. Money for nothing. Chicks for
Pues. Ja està. Money for nothing, chicks for free. Ooh, money for nothing. Ai. Aviam, el recull de material... Todo mal, todo mal. Com no recollir el material? Com no recollir el material? Què no fer amb el material? Bueno, Tranquil·la. Miquel Àngel, Què? Crida una mica que si no, no se sent. Ai, cap del Calventus. Nova via, quinto mas. Maçó, Déu-n'hi-do, Però molt ben trobada. El flanqueig del que no hi ha imatges, per una petita errada tècnica, molt guapo. Bueno, en fi, ja ho tenim. Fa fred, ¿Y ando ya caminando aquí? Sí, Vale. sí que es baixa caminant. Money for nothing, chicks for free. Money for nothing, chicks for free. Money for nothing, chicks for free. Easy money. Què, Aleix, on estem ara? No ho sé, no ho tinc clar. La- Pensava que era l'agulla del Charlie. No és l'agulla del Charlie? No he trobat res de la... Buy a jumbo jet. It wasn't easy, but nothing is. No. When I feel heavy metal, and I feel that I need when I lie and I'm easy all of the time, but I'm never sure why I need you. Please, I need you. I got my head down when I was young. It's not my problem. It's not my problem. When I feel heavy metal, and I feel that I need when I lie and I'm easy all of the time, but I'm never sure why I need you. Please, I need you. Yeah. Què, xavals, com ha anat? Bé, graciós. Divertit, no? Ja heu vist quins passos raros allà entre mi. S'ha de dir que no hi ha ressenya d'aquesta via. Hem fet una Barberà Ramos... Barbera et al? et al, Barberà et al. Déu-n'hi-do. No hi ha res, no hi ha ressenya. Jo no he trobat ressenya. I el Barberà diu que es puja pel nord. When you were here before, couldn't look you in the eye. You're just like an angel. Your skin makes me cry. You float like a feather in a beautiful world. I wish I was special. You're so fucking special. But I'm a creep. I'm a weirdo. What the hell am I doing here? I don't belong here. I don't care if it hurts.
Molt bé, Miquel Àngel, ho estàs fent molt bé. De pie, cantar, que vamos a triunfar. Avanzan ya banderas de unidad y tú vendrás marchando junto a mí y así verás tu canto y tu bandera florecer. La luz de un rojo amanecer anuncian ya la vida que vendrá. De pie marchar, el pueblo va a triunfar. Será mejor la vida que vendrá a conquistar nuestra felicidad. Y en un clamor, 1000 voces de combate se alzarán. Dirán, canción de libertad, con decisión la patria vencerá. Y ahora el pueblo que se alza en la lucha con voz de gigante, gritando adelante. El pueblo unido jamás será vencido. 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 La patria está formando la unidad, de norte a sur se movilizará, desde el salar, ardiente mineral, al bosque austral, unidos en la lucha del trabajo irá, la patria cubrirá su paso ya, anuncia el porvenir. Y ahora el pueblo que se alza en la lucha, con voz de gigante, gritando ¡adelante! El pueblo unido jamás será vencido. El pueblo unido jamás será vencido. Molt bé, màquina! Està pujant. Mare de Déu, pues que una gestión de putísima madre. De pie, cantar, el pueblo va a triunfar. Millones ya imponen la verdad. De acero son, ardiente batallón. Sus manos van llevando la justicia y la razón. Mujer, con fuego y con valor, ya estás aquí junto al trabajador. Y ahora el pueblo que se alza en la lucha con voz de gigante, gritando ¡adelante! El pueblo unido jamás será vencido. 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 Un moment! Estic intentant pujar. Ja, però és que em queda... No arribo! No arribo! Està deixat la gent. Ja, tia, que lleig. Ole, aquest pas, tia, ja arribes a la cinta. Sí. Oh, Dios mío. Que paso más bo! Quin passet! Una bala que nunca falla, en cuarentena o velocidad. Tu que, Miquel Àngel, gaudiràs com l'Aleix? Home, i tant. Per al món. Ja s'ha abrigat la Diana per nosaltres. Diana ja s'ha abrigat. Y me riré cuando andiamo fuori di testa. Ja ho sé, però... Ja ho sé, menys mal. Aquest peu és bo. No me lo hagas con... Escándalo para 42, veranos a la deriva. Maso style. Vamos, Ramos. Vine aquí, Mare meva. vine aquí al mig. Tito Camaleón.